Pathian zaangfahnak le ṭhatnak ruangah thutak tlangau sung ihsin a thu hmangin kan pawlkom aw leh thei zik hi a sunglawi tuk. Kan Pathian a hmin thang sin seh. Pathian hmaiah kan kun ta hrih pei. In hruaitu le tuvek remcannak in petu Thlarau Thianghlim Pathian hnenah lungawi thu ka lo sim. Na thu hmang ih kan pawlkom awknak ah, kan lakah, kan bulpak nun ah nangmah rori cangvai hram awla na kutcak in hmuhter dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Kan thupi ka run tar ding le kan pawlkom awknak dingah hin duhdawtnak maksak, duhdawtnak ti men si loin maksak ti kherkher hi vun rel ka duh ih, ziangha duhdawtnak maksak cu, a maksakmi duhdawtnak cu ziang hi saw a si timi kan zoh tlang ding. Baibal ca hmunkhat tein ka run siar ta ke. Efesa bung 2 cang 4nak, Efesa bung 2 cang 4. Asinain zaangainak amzet neitu Pathian in a duhdawtnak maksak thawi in rak duhdawt ruangah, hitawkah asinain zaangainak tamzet neitu Pathian in a duhdawtnak maksak thawi in rak duhdawt ruangah ti kan hmu ih, hitawkah duhdawtnak maksak ti hi kan bulpak nun ciar ah siseh, cun nitin ih kan lamtluan ah siseh, kan hal zetmi hi duhdawtnak a si ih, asinain kan don ṭheumi, silole kan co ṭheumi, kan milaipi hnenin, kan rualpi hnenin, kan nupi, kan pasal, kan fala, kan tlangval hnenin, kan hnaṭuanpi, kan rualpi ṭha hnen ih kan co ṭheumi duhdawtnak hi a maksakmi duhdawtnak an tling ban lo ding. Ih milai ihsi a ra suakmi duhdawtnak maksak kan timi hi ziangmaw cin hleifuan deuh kan vun ti ding maw, hleice deuh cu an vung um. Cumi vek cu duhdawtnak maksak tiah hmin kan vun bun ko nain, asinain tui kan rel tummi duhdawtnak maksak thaw cun lei le van vekin a dang aw thotho. Milai in kan ṭul zetmi hi duhdawtnak a si. Cui duhdawtnak a simi na ṭul le ka ṭulmi cu na co ih ka co ngah a si ahcun ziangtlukin na lung a dai ding, ziangtlukin na lung a kim ding. Thuṭhimnak ah mi pakhat hnen ihsin maw, pawlkom pakhat hnen in maw, duhdawtnak co hi na beisei ih ka beisei a si le, cumi ih na co ngaingai a si ahcun na lung a awi tengteng ding. Cunah cun na nuam aw tuk ding, aw, ka va lungawi lawmmam ve ti cu na au hla le na ṭong suakmi a si tengteng ding ih, cuvek cu milai hnen ihsi hin kan duh caan ah kan ngah lo ih, kan duh zet ṭum khalah hin kan ngah lo caan a um ding ih, cu ihsin milai hnen ihsin kan ngahmi duhdawtnak cu duhdawtnak si kha sehla a maksakmi hi an tling ban ṭheu lo. Curuangah duhdawtnak maksak ti hi tui caan ah thulu ih ka run tar duhnak kherkher hi a maksak zetmi ka nun lamtluan ah, na nun lamtluan ah na comi duhdawtnak hi Pathian ihsi a suakmi lawng a si. A hmin sunglawi seh. Curuangah Pathian hnen ihsin, ka Pathian, na Pathian hnen ihsin a maksakmi duhdawtnak cu na co ih ka co ih na ngah ih ka ngah a si. Cumi cu mi pakhat in thupi ah a ret maw, a ret lo maw parah ṭhum aw a si lo ih, asinain a maksakmi duhdawtnak cu nang in kei in na cohlang ih ka cohlang thiam a si ahcun a maksakmi duhdawtnak neitu pa ih lung cu a hmui bet sinsin ding. Khale himi ah duhdawtnak maksak timi cu ziang saw a si ti kha thuthum tein ka run rel ding. Cui duhdawtnak maksak a simi cu a pakhatnak ah a doral a simi leilung milai pawl kan dil kan request si lo ih in duhdawtnak hi duhdawtnak maksak a si. Cucu duhdawtnak maksak a si. Ziangahtile Rom bung 5 cang 10nak ah a doral kan si lai hman ih a Fapa thihnak thawng ih in rundam duhtu umsun cu Pathian a si. Kha do le ral na si ka sinak cu kan Pathian ih lungawi lo zawng le Pathian ih lungkim lo zawng in Diabol Satan pa hnenah a rak ṭangtu hi milai pawl kan si. Amah kan Pathian in ka lam ih ṭang lotu pohpoh cu i dotu an si, tiah a ti. Milai dan ahcun kei cu zawi lam hmanah ka ṭang lo, palek ka si, ṭanmi ka nei lo ti hi midik cu a bang. Mi thinlung ṭha tla a bang. Kei cu khui lam hmanah ka ṭang lo, zohman ṭanmi ka nei lo ti hi milai tahnak ahcun dik zet, hman zet vek a bang nain kan Pathian ahcun ka lam ih a ṭang lo pohpoh tu cu i dotu an si, a ti. Kha, curuangah nang cu kei cu Diabol lamah na ṭang ih ka ṭang tikah Pathian na ka in na rel seh lo ih na hmuhsuamnak thu na au suak lo nain Satan pa ih lam ih ṭangtu kan si le vete hin Pathian cun i dotu a si tiah ral zoh in in zoh ih ral hmuh in in hmu si. Cumi cu leilung minung kan zaten kan si. Kanmah bulpak ciar ah vun ruat sehla kan ral a simi va duhdawt ding timi hi thil har zet si. Thil ol lo zet a si. Kan ral a si lomi va duhdawt hman thil har ngaingai a si bet lakah ral a simi duhdawt timi cu thil har zet. Curuangah milai hin an neih ih kan neih thei lomi si. Ral a si lomi malte kan duh lo zawng ih nung deuhtu ih pawl par ih duhdawtnak neih ding hman cu kan tlin lo, kan ti thei lo. Asinain na Pathian, ka Pathian cun amah tlansan ta ih Satan pa ih lam ih a ṭang zomi le Satan duhdan ih a nung ih Satan pa ih lungkim zawng ih ṭong ih nung ih cangvai rero amah phirsi te khuasatu a ral pawl hi in duhdawt hi duhdawtnak maksak cu a si. A mak tuk. Mangbangza a si. Curuangah Luk bung 6 cang 35nak ah nan ral pawl duhdawt uh ti kha hitawk ah hin rel a si. Cucu nan ral pawl va duhdawt uh ti cu ziangtin milai cun kan duhdawt thei? Khui, Baibal ah in ngansak a hman, na duhdawt lo, ka duhdawt lo. San cu duhdawtnak maksak timi hi milai hin kan kol lo. Milai hin kan nei lo. Curuangah kan ral a simi cu ral vekin kha cu vek cu milai si. Amah lawngte danglam zet thuanthu ngai nuam milai ah mak zet pakhat ka lo ruah ding. Cumi cu Samuel bu hnihnak bung 19 cang 33 ah khin David cu a fapa Absalom khan a lal tohkham lon a tum ih, cule mipi kha a mailam ṭang dingin a sawm ih, ziang maw ti zat hi a sawm thei. Absalom lamah an ṭang, cutikah a pa dokal in Absalom cu nasa takin ṭan a la ih hna a ṭuan tikah David cu a lal tohkham suahsan ta ih hmun dang ih tlan a ṭulter ih, cutikah hmun dang ah a vun tlan. Asinain mawhsualnak tuah a si lo, phiar sawmtu le huatu a fapa tu kha David cu mawhsualnak a nei lo ih a fapa Absalom kha mawhsualtu a si ruangah Pathian lamah David a ṭan ih ruangah David cu hruaikir sal in a um. Hruaikir sal in a um. Absalom cu a tawinak kan rel a si le thah a si. A rung thih thawmvang David in a vun theih tikah, tui Baibal ca Samuel bu hnihnak bung 19 cang 33 ih ka run relmi kha, "Maw ka fapa Absalom, Absalom, nangmah ai ah keimah hi maw rak thi sawn ta ning la maw?" ti David a ṭah ruairo kha milai ah cun a danglam zet le maksak zetmi duhdawtnak a si. Asinain lehlam zawng ah cun amai fa a thisen thotho si. A thisen thotho si. Kha, cumi cu amai thisen, amai sungsuak in a do ih an vun thah tikah a lungawi thei lo ih a ṭah ruairo hman cu a mak kan ti. Nang le kei in duhdawttu cu a ral a simi, duhtawk ih duh lo zawng ih nung ringringtu, a duh lo zawng tuah rero pa, a duh lo zawng ih ṭong ringring nu, a duh lo zawng ih khuasa ih diabol duhdan ih tuini tiang ih ṭong ih cangvai khuasa rero nu le pa in duhdawt thotho cu maksakmi duhdawtnak si. Kan Pathian a hmin sunglawi si. Cucu na co ih ka co si. Kan Falam ṭong khin a sermon tla run leh in a um ih, Thuthang ṭha simtu Nick ti vek kha si ta in ka thei. A kut a nei lo ih, a ke hman kha titek tite fangte lawng neimi si. Cumi pa rak duhdawttu nunau pakhat a um. Cucun pasal ah a nei, a mak si. Voite khat kha pasal nei cibai buk aw dah lo ding. Minung tahnak ahcun mi kim lo si. Rualban lo si. Cui rualban lo pa cu rualban ve mi nu, mi pangai, hmel kha si lo. A pasal dingah a vun duh kha minung dan ahcun a maksakmi si. Asinain ka rel duhmi cu, khai Thuthang ṭha simtu rualban lo pa kha rannung a si lo, minung a si. Minung a si ve mi minung in a duhdawt khal hi dinhmun bang aw lo tuk le sinak bang aw lo tuk a vung si tikah a mak a si ti ih rel ding awm a si. Asinain minung le minung cu si. Ziangtik khalah kha kha ral in a um dah lo. A vung duhdawt cu a va mak ve kan ti ding nain, asinain khai thusimtu pa rualban lo khan khai nunau nu ka ral a ti dah lo ding. Ka ral tiin a rak zoh lo. Cumi a duhdawt hman cu, aw, a va mak ve kan ti. Pathian cun a ral a simi ka sim zo bangin amai duhdan kalh zawng hlir ih nung ih cangvai rero ih, cuti ih Satan pa ih lungawi zawng tuah ih a khuasa rero pa le nu in duhdawt hi a maksakmi duhdawtnak cu a si. Cucu nang in na co ih kei in ka co a si cu. Asile ziangtin na ruat? Cui a maksakmi duhdawtnak neitu Pathian in amah do rero le amai duh lo zawng in a nun ih ka nun rero cing ih in duhdawt thotho cu ziangtin nang in na ruat ih kei in ka ruat? Aw, Pathian, ka lung a awi. Kei i duhdawt hi ka lungawi, a mak tuk, a maksak tuk. Tui ka dinhmun le ka sinak cu ka unau, ka nu, ka pa, ka rualpi ṭha le ka hnaṭuanpi khal in in hnong thlang, in duh nawn lo, hnawl ka si rero. A si caan cu cing khal ih i duhdawt thotho tu umsun Pathian, hi a maksakmi na duhdawtnak cu amen ka lo pe, ka lung a kim, ka lungawi si tiah na au in, na ṭong in na puang lo ding sawm. Cuvek duhdawtnak maksak cu leilung tlun minung hnen ihsin ngah tum khal awla na ngah dah lo ding. Kan Pathian hnen lawng kan ngahmi si. A sunglawi tuk lawmmam. Curuangah nang kei maksak zetmi duhdawtnak hi ruat rero awla cucun mangbang ko na lo tuah ding. Cucun na lung hi awi tengteng ding. Na lung a awi tengteng ding. Ral rori duhdawt hi a maksakmi duhdawtnak cu a si. Cu ihsin a pahnihnak ah duhdawtnak maksak cu ziang so a si? Mai ṭang ih a uire ih tlan ih sualnak tuah ih um rero tui par ih duhdawtnak hi a maksakmi duhdawtnak si. A maksakmi duhdawtnak si. Baibal ah kan hmuhmi cu Puithiam Hnaṭuannak bung 20 cang 10nak ah uire pa le uire nu cu thah tengteng ding a si ti kha Pathian in a timi si. Uire pa le uire nu cu thah ding a si. Cubang vek milai kan si kannih pawl hi. Zoh law, Pathian ṭang ihsin Satan lakah a uire pa le uire nu kan si ti kha tu ah hin a thar in ruat aw sal aw. Kha minung dan in kan rel ding ta in, crusade ka vun neih tawkah pacang pawl thu ka suh ih in phi dan ka lo sim hai ding. Na nupi hi ziang sualnak a tuah le ha na ngaidam lo ding ti ka suh tikah a uire le ti si. Pacang hmuahhmuah in nupi uire ngaidam kan tum lo. Nunau khal in pasal uire ngaidam an tum lo. Uire timi cu kan hua tuk, kan ten tuk, kan lung hi awi lo tuk. Kha, cui mipa pawl in nupi uire le ngaidam an tum lo hi sual tumpi thin le lung tiang i khoih theitu sual a si. Cumi sualnak cu mipa in nupi kan ngaidam tum lo ruangah sual tum takin kan ruat. Kan rualpa pakhat tla cun, "Ka nupi hin uire i uire san pang sehla, a hmai tlun lam i ṭhung si dawt loin palai ah in ka dir phong thluh ding," a ti. "A hnuai lam i sobul in ka khen pil thluh kei, spirit ka hmawmter ding, ka tul ding, a tluk zawngah a tawnnak takin ka sit ding," a ti. Cunah tein a thinheng reh kem ti reh cuang hlah. Pakhat pa tla cu ka sute hmin rel cu mawi lo ding. "Na nupi in lo uiret san sehla hian ti hran a ti ke," ka ti, "a phaw ka lip ding," a ti. Cutlukin kan duh lo. Cutlukin kan hua. Ha? Cuvek ciah i Pathian in milai in rak sersiam tikah Eden ah ceng i amah thawi nuam toi khuasa i ropi tuk i um ding i in tuahmi kan si. Kha khal kan run rel leh ding. A cuvek i amai ta ding le amah bang i a sersiammi le amah thawi ceng tlang ding i a tuahmi milai in Satan lakah kan rak uiret san i Pathian kan uiret san tikah kan Pathian thin cu a na ngaingai. Curuangah leipar i milai ka rak sersiam hi cu a va poi ve. A va poi ve. Cucu Pathian i thinlung a si. Asinain mangbangza a simi cu ruat hnik law, Hosea bung 1 cang 2 cang 3 lam kan siar a si len, Pathian in Israel pawl thuhla ah simfiang a duh ruangah Hosea hnenah hlawhhlang a simi Gomer kha nupi ah nei dingin a fial. Nupi a nei. An nei aw i fa an nei hnuah ṭaang dang a va katsan lala. A cucing khal cun a va hruai lala. A man a pe bet lai lai sap mai. Cumi cu ziangah so Pathian in Hosea hnenah a fialnak san? A fialnak a san cu maw, Israel pawl, ka hnen in ka ṭaang in nan uire rero, mual le tlang pohpoh zoh hnik uh, nan uiret lonak hmun te um maw si? Ti khop in Pathian in a ti. A ning hi a na lutuk, a tuar na lutuk, a thin a na lutuk. Asinain Hosea hnenah Pathian in hlawhhlang nupi neih a fial i a tlansan i a va lak thotho bangtukin nan parah hin maw in uiret san rero cing khalin ka lo duhdawt thotho a si ti piahnak dingah hihi a tuahmi si. Aw, hihi duhdawtnak maksak cu a tling lo sawm. Duhdawtnak maksak cu a si kan ti thei lo ding maw? A maksakmi duhdawtnak si. Ziang ruangah mai ṭaang i uire zo, mipa dang a nei zo, a cumi duhdawt tak i va lak i va hruai thotho thei cu. Cuvek cu kan Pathian i si a suakmi, a maksakmi duhdawtnak nang in na co i kei in ka co si. Cucing cun na lung a ruh thotho ding saw, na uiret san bet hrih ding saw. Ruat uhsi. Ruat uhsi. Kan Pathian in Israel pawl kha ka lo duhdawt ho khaw, nan tlan rero ka hnen a si, nan uire rero. Pathian dang nan bia zok rero, nan duhduh in nan um rero. Cucing cun ka lo duhdawt thotho a si ti hi a piahlangnak i a tuahmi vekin tuisun ni ah, tui caan ah, nang khal, kei khal, a maksakmi Pathian i duhdawtnak kan co i, Satan ṭaangah kan uire Pathian kan rak tlansan zo hnu cu Fapa Jesuh Khrih pekin in rung hawl i, Jesuh Khrih taksa le tuarnak in na man ka man a pe i in rung lei i van khua le ti sinak co sal ding i uire cing kan hlohral in siang lo i Fapa hmang i in run hawl i in run dam duh hi duhdawtnak maksak a si ko lo sawm. Cumi neitu kan Pathian cun a lo duhdawt i i duhdawt si. Kha na lung hak hlah seh. Himi parah, "Aw, ka va lungawi ve, ka lung a awi tuk," ti cu nang cun kei cun na ṭong ih ka ṭong dingmi a si ko lo ding saw. Voi tam takah duhdawttu ih duhdawtnak mak ah than lo ih kan duhduh ih kan rak nung peh timi hi cu phirsit nun a si, a poi zet. Khale curuangah duhdawtnak maksak a tlingmi cu uire rero cing ih va duhdawt thotho lemcan ti awk tirmen si lo ih duhdawt thotho ih runsuahnak hna tiang ih in ṭuansak peh thei hi mangbangza le a maksakmi duhdawtnak a si. Cucu nang in na co ih kei in ka co a si cu. Cuih a maksakmi duhdawtnak na co ih ka co tikah na hrang ka hrangah cun lungawiza a si. Ziangtluk ih thuthang ṭha saw. A taktak cun na uire lo cing hmanin nang cu duhdawttu na nei ciamco lo tla si men thei. Duhdawttu kan nei ciamam lo tla si thei. Uire sap baibai sehla cu kha tuahmi na bawm zok rero ko nain duhdawttu na tlasam thotho tla si men thei. Bawm lo bet bet aw la te. Mi na tuamhlawm rero cingin duhdawtnak na tlasam, na don ding zat na dong lo si men thei. Tuamhlawm lo bet aw la te. Ruah ding a um. Asinain voi te khat khal kan ti ke, amai duh zawng in na nung lo in a tlan ih tisanak le uirenak le Pathian lunghmui lo zawng ih na nun ih tun ih na nun peh vivo cing khal ih duhdawtnak za in san ih duhdawtnak mit thawi in zoh ih vankhua le tisinak cosal ding ih in runsuah duh hi a maksakmi duhdawtnak cu si. Curuangah Pathian thinlung ah hin na tum ka tum tinak a si cu. Pathian thinlung ah nang na um ih kei ka um. Curuangah kan Pathian in duhdawtnak hi a san, a vang, a ruangah a um lo. Zianghman lo rori kha si in duhdawt. Kha curuangah uire rero, sualnak tuah zok rero, Pathian tlansan zok rero cing khal ih duhdawt thotho cu. Cucu si duhdawtnak maksak. A pathumnak ah, duhdawtnak maksak timi cu dinhmun le sinak bang aw lo lutuk. Cumi par ih duhdawtnak langsuak kha duhdawtnak maksak a si. Mi tuah thusimtu Nick thu tla ka rel zo. Minung dan ah dinhmun le sinak bang aw lo ngaingai an si ih, cumi cu an nu in a vun duhdawt thei kha a va mak ve ti ding a si, a mak a si. Minung dan ah a mak a si. Asinain duhdawtnak maksak cu a tling ban cuang lo. Cuvek minung ah hmuhmi kan nei ruri ko ding. Hmel sia lutuk le hmel ṭha awm ang tawk nei aw ti vek. Kha. Sang zet le tawi te nei aw ti vek. Dum zet le ngo zet nei aw ti vek. Aw, a va, hi cu a kaih deuh lo si kan ti ding mi hi tampi an um tengteng ding. Kha. Pathian lakah nang le kei kan dinhmun a bang awk lo zia hi tu khalah hin a thar ih rel sal ka duh. Pathian ih sersiammi kan si. Pathian in in sersiam tikah Semtirnak bung 1 cang 26 le 27 ahcun Pathian in milai pawl le mai hmui hmel keng le amah bang ih in sersiammi kan si. Dinhmun sang lutuk le ropi lutuk ih sersiammi kan si. Pathian in mangbangza in kha, cuih dinhmun sang le ropi lutuk ih sersiammi cu uire san tahratin ho khaw e kan rak tluk ih kan dinhmun le kan sinak hmuahhmuah cu kan hloh ṭheh. Pathian bang ih dinhmun sang tak ih sersiammi a rak simi cu tu cu zianghman lo ah kan cang. Kan dinhmun ih niam ngaingai. Kha dinhmun hmuahhmuah kan rak hloh thluh hi niam te kan um. Cuvek minung dinhmun le sinak a bang ih bang lo. Tluknak ruangah hi bang hmuahhmuah ih kan rak hloh ṭheh. Kan Pathian mithmuh ahcun ziangvek dinhmun ah saw kan ra cang. Amah bang le mai hmui hmel keng ih sersiammi cu ek lung le hmahnai khat ah kan cang. Thinlung khal hi siava zet le, ha, borhhlawh ten umza ah kan cang cu. Cuih dinhmun kan si. Culawng si lo, milai cu kha camsiatmi ah kan rung cangter ih, camsiatmi leilung khalah kan ceng ih, Tuisun ni tiangah hin kan dinhmun le kan sinak hi a niam tuk. Kan Pathian cu cungnung bik Pathian a si. Kan rel leh ding ni dangah. Kha cu ruangah Pathian ih sinak le dinhmun le na sinak le na dinhmun ka dinhmun hi kan khaihkhin a si le khawn zianghman khaihkhin theih ding um lo khawp ih dinhmun dangdang kan si. Sinak bang aw lo, tawite kan rel a si le kan Pathian cu ziangkim ti thei si. Kannih cu ziang kha kan ti thei cuca lo. Ziangkim kan ti thei lo. Kan Pathian cu ziangkim a thei ṭheh. Nang le kei cu thei i thei thei lo. Sim zok rero khal i thei i thei thei lo. Atu le tu sim cingcing ṭul cu khal i thei cuang lo. Kan dinhmun hi a bang aw lo tuk. Thlau aw ngaingai kan si. A dang ret hrih aw. Ek lung, ek sia, hmahnai khat, luak suak za borhhlawh kan si. Cumi a si zomi le cuih dinhmun a cotu in duhdawt thotho timi cu duhdawtnak maksak a si. A maksakmi duhdawtnak a si. Kha cumi cu na co ih ka co a si ahcun ziangtluk ih mi vanṭha sawn a si. Sialkring cin ka co ve, aw, ka va vanṭha ve ti ding khop si himi hi. Kha ruat nasa aw. A maksakmi duhdawtnak Pathian hnen ihsin nang in na co ih kei in ka co a si. Dinhmun sinak dang aw lutuk a bang ih bang aw lomi duhdawtnak na co ka co timi cu na dil le si lo. Ka dil le si lo. Kan Pathian a mit a men sual le si lo. A ti pang le si lo. Pa Pathian in in duhdawt thotho timi hi puarthaunak ah hmang loin cui duhdawtnak sung ih tlan luhnak ah kan hmang hram kei uh. Ziangah na dinhmun ka dinhmun hi vun thlir uh si. Duhdawtnak maksak hnawl ding le el ding khop in ziangvek minung saw kan si. Curuangah na dinhmun ngaingai na theih si le Pathian ih duhdawtnak maksak cun na el thei dah lo ding. San cun na el siang lo ding. Lungawi aw a va zia ve na ti ding. A dang cu ret hrih awla tahṭhimnak tiin ka vun rel ke. Thuṭhimnak ah kan ram sung ih hmelṭha bik mipa, milian bik mipa, mi hmelṭha bik le si, milian bik le si. Cumi cun a nupi dingah lo duh ta riai si lo. Vel men si lo, lo capo men si lo. A nupi ding ngaingai lo duh ta riai sehla, anih cu kan ram sung ih hmelṭha bik, nang le hmelsia bik. Hmelsia bik lawmam cu na si lo khale sia bik group. Asilole, anih cu kan ram sung ih milian bik, nang le farah bik. Farah bik lawmam na si lo khale milian lo. Dinhmun bang aw lo. Cumi a lo duhdawt ngaingai a si ahcun ziangtin sawn a um ding? Na ih khal na ih that thei lo men ding, na lungawi tuk tak ai. Nangmah te na hni zuk zo ke, khualak ih vak ih mi aa bangin ho khua caan cun na hni zuam zi ringring ding. Na lung hi awi tuk ding, a awi tengteng ding. A cumi cu thuṭhimnak ah lo duh in nang in, "He, ziang kha si lo aw," tiin rak hnong cila. Mi hmuahhmuah in lo hmuh dan ding cu mi a tomtawhlawt an lo ti tengteng. Mi fim cu an lo hmu lo lawlaw ding, mi aa tiin an lo hmu ding. Khale, cumi hman cu kan ram sung ih hmelṭha bik le milian bik pa in a nupi ding ih in rak duh a si hman, kan lung a awi vanṭhat kan ti a si ahcun, lei le van sersiam ziangkim nei thluhtu Pathian in na hlothlau ka hlothlau cing ih, na borhhlawh ka borhhlawh cing ih, amah na tlansan ih ka tlansan zok rero cing khal ih in duhdawt thotho a si ahcun, hi a maksakmi duhdawtnak cu kan zatein amen, ka lungawi tiin lungawi le zabeng in cohlang uh si. Milai, kan milaipi in duhdawtnak hi Pathian duhdawtnak hnonnak dingah hin an tlak lo. Kha curuangah Pathian in duhdawtnak cu ziang khal in in phen thei hlah seh. Zianghman in kham thei hlah seh. Zianghman in ṭhen thei hlah seh. Curuangah Pathian in a lo duhdawt timi hi maw, cam khat te si lo ho khaw. Ha? Rei lo te si lo. Milai kan duhdawtnak cu rei lo te tla a si thei, cam khat te tla a si thei. Cui na Pathian lo duhdawt, i duhdawt timi hi a doral in duhdawt i, a ṭang i uire zo in duhdawt i, dinhmun sinak bawng lo lutuk in duhdawt. Cui in duhdawt cu camkhat te si lo, san daih si. A min sunglawi seh. Kan va van ṭha lawmam. Kha, cui a lo duhdawt tikah na ṭhat le ka ṭhat le na fim ka fim le na ti thei ka ti thei ruangah a si lo. Tungiah a simi rori ho kho in duhdawt. A va mak ve ti au Pathian duhdawtnak hi. A maksakmi duhdawtnak si. Tuini tiang a hrang i santlaihnak nei lo. A hrang i ṭhathnemnak nei lo. Nei lo lawng hman si lo, a duh lo zong tuah bet bet. A duh lo zong ṭong bet bet. Cu cingin ho kho in duhdawt. Cucu duhdawtnak maksak a si. Cuvek cu leilung tlun khui tawk hmun hman a tong dah lo ding. Pathian hnen lawng kan donmi si. Curuangah sung le nu, hi Pathian i a maksakmi a duhdawtnak cotu pa, cotu nu na si hi na lungawi aw. Ka lungawi Bawipa, ka lo duh ve ti aw, a phi pe aw tu ah. Ka lo duh ve Pathian ti aw, a phi pe aw. A lo duhdawt biktu le a maksakmi duhdawtnak na par i neitu cu mah lawng si. Na nuam tuk ding. A phi pe aw na sir aw lo ding. A phi pe aw na lungawi deuh deuh ding. Cutikah leilung ah hin nun man nei pakhat vekin na ruat aw thei ding. Tui thah awk duhnak na neihmi le na beidong duahdonak kha na minung pipa le taksa dan i hlawhtlinnak na duh ruangah a si thei. Na tlaksam ruangah a si thei. Cubang hmuahhmuah lak i nun man ka nei, mi van ṭha bik, mi hlawhtling bik, piang man nei ka si na ti theinak ding cu duhdawtnak maksak a lo duhdawttu i duhdawtnak na co i amen na ti le nun man nei si in leilung ah hin na nung thei ding. Lungawi takin na khuasa thei ding si. Curuangah kan Pathian i a maksakmi duhdawtnak hi ṭhat ruang a si lo, ti thei ruang a si lo, zuam ruang a si lo. Zianghman lo kan si cing i in duhdawt hi a maksakmi duhdawtnak a si. Tuah amen tiin cohlang uh si. A phi pe uh si. Ka lo duh ve kan ti hram ke. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.